Pangrencana Gubernur Bali majeng legalisasi arak katampenin becik makudang-kudang angga. Yening sampun kapidabdabin, sampun majanten prasida masaing sareng minuman saking dura negara. Landasan hukumnya dijaga. Tokoh masyarakat Ida Bagus Bima Putra maosang, panyokong ipun majeng pangrencana legalisasi arak olih Gubernur Bali. Pinaka inuman tradisional sampun sepatutnyane kasayubin majalaran antuk kekuat hukum, napi malih sampun wenten saking riin pamekas ring Karangasem. Saking dumun akeh krama sane ngandelang pangupa jiwa ipun pinaka pangrajin arak. Ida Bagus Bima Putra ngwewehin rikalaning arak sampun legal kawentenane, pemerintah prasida dangan nyelehin kawentenane ring krama. Mangda sampunang sakadi mangkin sane kantun kasilibang, napi malih akeh sane arak oplosan. Yening sampun legal kawentenane majanten prasida kapidabdabin saha kakaryanang kemasan kantos prasida nganutin ring standar kelayakan kesehatan. Pangaptinipun mangda arak Bali prasida masaing sareng inuman ekspor sakadi wiski wiadin inuman sane tiosan. Makanya tatkala pemerintah melegalkan, terus landasan hukumnya dijaga, terus, apa namanya, kadarnya juga terjaga, makanya di sini dilibatkan BP POM yang betul-betul harus terlibat. Samakan dengan minuman-minuman luar seperti Black Label itu kadarnya segala macam. Dan saya rasa tatkala dia dikemas dengan baik, mempunyai harga baik, orang juga tidak sembarangan minum. Ida Bagus Bima Putra ngaptiang, pemerintah prasida ngutsahayang ring pusat mawinan arak Bali prasida legal nganutin ring prasarat hukum sane wenten. Antuk punika jagi mawasana becik majeng parajin arak. Suparyana miwah Indrawan Balti.